surihini aningkan jak hong krisir kep arni keroni tesorong hangarong bang akarbi tumapan Bihar pengkewan atum usipu alang litum la akarbi bang trokadong han pitilot lo la pen non ke ningkan in koi rai sita so selo non anta alang litum justice long lelang ilitum demonstration ke claim anda kaita justice nani pusi ilitum puver ditilo alang litum justice long lelang alang litum aphan la kipinanji jerso ke ceng aku kipinanji apoisa la anta pipelang pusipu amen ke budhorong han baburong han aku baburong han asopo sengrong han na apo bang ke sengrong han lo la pen dhonesorong han la pen dhonrong han la pen longki big la tu la pen hala kapit thietum amen bang ke dat rat atum nang ke than no na tengke non case ta do bom pusi ta ko ano ne a case kele puthe kela non ning kaning koi so selo la tunge bidanon Ram, Jalandhar Chauhan, Adhesa Chauhan, Surjodar Chauhan, Ram Balok Chauhan, pusipu bang ho kapitietum, kitietum bang tro, non anta karbiatum, justice long lelang, kang sai, ahok akang sai, non anta long lelang, compensation ta long lelang, compensation pine bang lage lamsu, athema munit apran sige thiepot lage lamsu lage apran ke munit poisa pengen namun compensation pengen namun choi phaksita compensation ta longlote ahema sorpan jerso kerap doji pa lamsi compensation alam ke ni tungi pudak non akes ke dobom pusipu seta akes ko ano akele non antai litum chini nela la potsi pini nelitum West Karbi Anglong akam bang non ke West Karbi Anglong lo se tahala bang so ke Hamren subdivision chotlang la potsi nitum dak dipu disia long si Karbi Anglong a disia long si la bang so lo pidam lo la bang so lo je present status ko piloma ka cheplang la non ka cheplang mong la so case ko piloma nang than tu pusini tum la lo pidam Kopiloma se plangi pure ke lage di phua di sialong si Karbianglong di sialong si pidam lo la pen akopi bang ene litum West Karbianglong a di sia pan papele lo alang litum di sia tum pini nang deng dun lo di sia me thanga vesta e di sia bang nang deng dun lo la salam la ke hedungalam athema Karbiatum apran armut lo setan non anta ilitum celangun tekkede abis son ceman tang lo la sinelitum APHLC benda ko anlang dun unjima pu une seta ka bor i lo ke langdun tekgia pansi la son thak si akes du olang ilitum hala kang thilang so akes ta langduna la pen ke hala sunila rohang pia phan ka pitia akes ta langduna la son du o khang jang la ilitum celangun tekke Jelang tek pen apot hala ke cie tum ke jog van jeplang der la si kamatha ke sumkrum binong athema ilitum poisa tangka ka ve pen jog la pen ke thek ta ka ve pen jog jasme ki un e pen la itum poisa tangka ka ve ki duk pen la mat si ke cie tum ilitum van aduk neng hoi long bom lo la pen son si ilitum karbia det ilitum adim nanga cerai ceplang det lo cerai bom lo non ke ilitum latum han si pere munak lo bisaralam non ilitum
bongo sena lam mathadam ik sena bongo sena lam mathadam ik sena non hala jok tap ilitum ki puji ge ki pusung krung ki puthegia tum da vejibon ba ong edaji la rong parpi nok be ba rong parpi rong be akum lin kapi vir de tiapan kapi vir bali dak la munit ang no kapi dolong le de tiapan karbiatum ba inlong aratum ang no kapi tek long le de tiap kapi tek long ver ve de tiapan bang bongo senatum RSS atum ang bidikang lim pen claim si api claim jok je det pin jong det case anta ajadum case pidam ta koson na ne ta case ta thang ta che plan pledet arokom nilitum thuge APHLC tumeng case claiming tum olo setani tum tangka poisa ka ve pen jok si claim ne det lo labang su rong harpinok be akum lin la pen ke Samson singing ti akum lin halabang so a area kapit down kapi sun dia pan munit angno kapi sun dia pan munit atum ka chini pen kapi sun dia pan ke claim ke kuti pharohini ra kuti phikebrat proxy an khoros lai RSS bongo sena tu manggil la so poisa ka thang ta kali la so poisa ka khoros pen karbiatum demoralize lote la bang se akam ke thel la si इंग्रजी pen nipu ilitum han ka demoralize dia pat lage ke claim ke ilitum han ning ar lo pen ning pape thelong le dia pat ilitum kapa phiri ju dia pan itum pan pe claim long lo la pen mo pita itum sumara to manta la bang so a akumlin la bang la pen la anok be pi atum alam capacity net det capacity ne det dia pan si la non ke claim lo la si non ne liga choning ri kado ve tumta non photo chituli dun rep tame la rong harpinok be konat sige doma la statue jong le tuli chocolate chok chelo la area masi area pensi tuli si chibinai mu ni si nang le chi chekimoji mo phi hala bang suhut po ana ke me alon ke du non ke thang da gali der lu pu hal akisar tung si than du po non riso tung ya akisar hala bang suhut ke teni etpo hala pini amahang ke tek bam non amalom amahang ke tek atum ke non ningkan thom ke phike ba phike lai hui doma ave mata thangta chisini ne de itum parokre sir kebra trok kebra sir kebra ningkan autonomous state long lo non chini wangwe non kitab jerso ke tok thu ansi munit atum ka chini thu lapson aben Samson singing ti alam tal bo son thak lo je plani la si lai hui ke pir theke e make ben ke thek long le ajak kom la bang si lam ke thi e make ben ke thek long la bang ke la ke vir de ji no mata se ta hana so sti chupen hala bang so kum lin ka pa ve det pen hala a make ben ke thek long le ajak kom ko pil hada ke do hala ka ve det ji abang se alam ke thi chini ne de ji agyan ave de ji ka chini ajak kom ave de ji aning ke je pe thi la pen ka che pe teng kai ji ajak kom ave de ji la hello ka chini ne de e make ben ke thek long le ajak kom hala bang si ke thi hala si hala bang so e make ben ke thek long le ajak kom kapi vir ji pan si non bongo sena la pen RSS atum la ke claim non ke CMEM atum alang litum job je det lo claim nang kok lo claim klite la rong harpino bes kumli la pen ke Samson sing tia kumlin hai hui kapavi ba anong kapirun anong
kijume pen kapirun akam claim klete alam litum CM a brain behind like a poor tarlok pen komat a poor tarlok pen se claim a pulote ilitum chini nai like bongo senatu a poor tarlok pen se claim like athema kopio ko si bongo senatum hello itum a debt along le na cherai kang tu political aja kong talang litum cerai itu political aja kong cerai long lo tengge long li kado vita long pet po non ye political aja kong ta directly ceklang dak pen ke ojit de ke ceplang det lo ceklang dak pen la pen hala CMEM tum han kapa pheri pen MLA tum MP tum han kapa pheri pen kape claim lata hala bongo senatum si nang claim den ha anum na tu pen ke claim de hala dak di fugali lage ke claim dam lage dak dispur chief minister panang chupo la pen ha Delhi dam si Amit Shah pan Narendra Modi prime minister dam pan chut tampo la pen pu order na pipo karbiang lo la son civil ayana la son pen job ilitum ahok alam ke thanji puta nangapa pe thanong le deji kapacing kilong le deji kapacini long le deji apan loksi ahok alam kapacini long le deji apan loksi ahok alam aron alam anta kapacini long le deji apan loksi non ai BJP to IPCL ka chepang tangi pa kam ke claim dahil la si ilitum karbiatum la kado eta chere dunani la ansineli nono ning veken ning jesi ang nilang kanton kadong